Hola, muy buenos días. ¿Cómo están todos por allá? Espero que bien. Espero que tengan un bonito día. Por acá está un poco nublado, miren. Está como nublado, amaneció el día con poquito aire. Está como que, no sé ni cómo decirles cómo es que está. Y yo por este lado, chicas, aquí me hace ratito que, ya tengo un rato que me desperté. Y un ratito que me levanté. Y pues me voy a disponer a hacer con la bendición de Dios, empezar en nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Que termine todo lo que tengo que hacer, chicas, porque tengo un tiradero. Les voy a contar todo el tiradero que tengo. Primero voy a recoger mi cama, todo, porque miren, hay cosas por todos lados, tilibrique por todo lado. Así está mi casa y quiero que la miren cómo está, para que después les voy a enseñar cómo quedó después de que esté ya limpio, miren. Todo el tiradero, voy a acomodar todo, a limpiar, porque siento como que a estar algo echado a perder más, siento como que huele a algo. Sí, que era la olla, ¿verdad? Que no se había lavado. Ya la lavé. Era la olla, sí, lo bueno es que ya la lavó. Y voy a acomodar esto. Todo ahorita les voy a mostrar lo que agarré la tienda HomeGood y de Hobby Lobby. Buenos días, Ama. Buenos días, ¿cómo amanecieron? Vénganse a desayunar. Feliz, han de decir que bendecidas, bendición de Dios, Sí. Victoria. A ver, déjela. Sí, que Dios nos De este lado, nos ¿por qué? dejó llegar en este día. Porque no se alcanza a ver. Así sí se mire. Miren. Buenos días, ¿cómo amanecieron? Que pasen un feliz día y que Dios nuestro Señor los cuide donde quiera que vayan. Ok. Y darle gracias a Dios que nos dejó vivir en este día de hora, en esta mañana. Amén. Porque sí. Y pues también voy a decorar la chimenea, chicas. También hoy voy a decorar la chimenea. Y les digo, hoy es un día antes ¿cómo les diré? Del Thanksgiving. Entonces ahorita lo que voy a hacer es prepararme ya para el Thanksgiving, para mañana, 26 de noviembre. Y es lo que le voy a hacer, la recia le voy a dar. Pues aquí está Lupita, ayudándole a mi mamá. Están quitándole todas las patitas ¿esos son chícharos o frijoles o qué son? No, Chícharos. Y los van a partir a la mitad para ya dejarlos preparados para mañana. Porque en eso se entretiene. Si lo hiciéramos mañana nos entreteníamos. No, pues, Y en eso me están ayudando ahorita ellas. Están picando esto. Mire. Aquí le anda la diente de mosca, caraja. Allá donde viven ustedes no hay moscas, chicas. Se metieron 2 moscas. Miren, ya la maté. Ya ves. Y dice mi mamá que anda otra, ¿no? Sí, al rato llega. Sí, se va para allá y para acá. Ahora casi no es tiempo de moscas, pero una que otra que anda, sí se metió ahorita, como dejamos las puertas abiertas, ahorita que andábamos Pero no es haciendo que tiene frío afuera. pero ya se la llevó el tren a una. Chicas, pues aquí les voy a mostrar lo que compré de la Hobby Lobby, de la HomeGood. Son algunas cositas pequeñas para esta sala. Y pues déjense las muestro porque ando a la carrera y quiero
terminar pronto de hacer las cosas. Van a ser rapiditas las muestras que les voy a hacer. Estos los agarré de la Hobby Lobby. Los agarré en especial. El 50% de descuento. Estaban $24.99. Otro estoy, pero sí. Están súper bonitos, miren. El par. Lo agarré. Están $24.99 cada uno. Y lo agarré por los dos. Fueron $24.99 por los dos. Porque estaban a mitad de precio. Entonces por los dos fueron $24.99. Pero uno solo en su precio normal está en $24.99. Me salieron como a 12, por ahí 12.50 cada uno. Todo lo de la Navidad ahorita está en especial en la Hobby Lobby. La verdad que ya se estaba haciendo antier fui, no sé qué día fui. Estaba lleno todas las cositas que se ponen como las chimeneas largas. Y ya estaba, bueno, vacío, ya no había absolutamente nada, poquitas cosas que había. Se vende mucho, la verdad que allí en la Hobby, lo que tiene la Hobby Lobby que ponen las cosas en especial y por eso es que se venden mucho. Y como les digo, ya no encontré, estaba una de estas, miren, ya además estaban de estas y de las otras que quería estaban unas, pero ya estaban muy escogidas porque ya no había. Entonces, y las otras salen más caras. Y entonces dije, mejor yo la voy a formar, yo la voy a hacer. Y compramos todo para hacerla. Nomás uno le compone todas estas cositas. Me salió en $11, pero como te digo, todo está en especial. Lo de la Navidad me salió como en 11, como $5, como $6 me salió. Esta me salió como en $6. Es mucha la diferencia, porque pues imaginan, en precios bien caros. Pero pues esta es la más sencilla que había, ya no había de las otras, ya estaba vacío. Y cuando fui el otro día estaba llenísimo. Pero ahorita sigue estando todo lo de la Navidad en especial. Todito estaban unos venados tan hermosos que yo creo que sí. Nada más eso, mamá. No, al rato voy a poner las papas. No, ahorita no. Ahorita la estoy apenas se le eché a lavar. Y ahorita le voy a decir a Lupita que me la vaya abriendo esta. Esta es, les digo, los agarré en $12. En $6. Estaba en $11.99. Y estas también, las esferitas, porque las vamos a adornar con esferitas de estas. Y aquí traigo todo cómo las vamos a hacer. Y ahí ahorita les enseño las demás cómo las vamos a adornar, para que se vea bonita. De la Congo compré estas cortinas para la ventana esta que le había dicho. Son como color cremita, de allá se ven como blancas, pero son como color cremita, entre cremita y blanquita se ven. Y están bien bonitas. Y agarré estos, mira, de la Homewood. Me encantaron estos. Me encantaron. Y también de la Homewood agarré estos. Rapidito se los estoy mostrando, chicas, porque como les digo, quiero ya decorar. No me voy a esperar porque tengo muchas cosas que hacer, y por eso es que se los estoy mostrando ya, porque el tiempo no me ajusta, entonces tengo que hacer todo rápido. Miren, estos los agarré también de la Homewood. Me gustaron, me encantaron. Estos me costaron $15, pero me encantaron, por eso fue que los agarré. Miren, me súper encantaron. Me súper encantaron estos. Y esto es lo que agarré. No agarré mucho, nada más
Y este, miren. Este me lo agarré. Para la decoración de la esta que le vamos a poner al... Miren. Y pues es todo, chicas. Es todo lo que compré, las compras que hice. Y ahorita voy a ver dónde voy a poner todas estas cositas. Así que nos estamos mirando más al ratito, ya cuando las estamos haciendo, ¿ok? Espero les guste las compritas que hice. Fueron poquitas, pero me encantaron. Ahorita vayan a la Hobby Lobby, está todo en especial. Se está acabando todo en la de la Hobby Lobby. Todo está en especial. Así que nos vemos más al ratito, chicas. Chicas, pues aquí yo ando todavía, vivita y coleando. No me he muerto. No me he muerto, todavía estoy viva. Ay, no, ya ando bien cansada. Ya me duelen los pies, todo. Todo me duele, pero vale la pena el cansancio. Aquí, como ven, la cocina estaba, Dios mío, sucia, sucia. Me quedaron algunas cositas, pero pues ya, esas ya no las alcanzo a hacer. Como por ejemplo, limpié las persianas, las ventanas y eso, pero ya no alcanzo en eso, chicas. Pero limpié toda la cocina, el refrigerador. Miren de que les muestre el refrigerador cómo quedó de limpio. Nada más que ahorita esa comida, no se fijen en la comida, ahorita la vamos a sacar. Es comida que compramos para comer ahorita, que no hice porque anduve bien ocupado, tota. Pero limpié todo mi refrigerador, miren. Había de cosas que no servían. Y estaba súper sucio. También el de la... lavandería también la limpié. Aquí sacudí todas las esferitas, las lavé porque estaban llenas de polvo del que se había salido de la chimenea. Y limpié todo el refrigerador, todo anduve limpiando, miren. Quedó bien limpiecito ya ahorita todo aquí. Porque la verdad que sí está bien. Todavía me falta terminar, no creo que ha terminado. Pero ya ahorita les quiero hacer el video de esto porque ya quiero terminar el video. Porque vamos a comer ahorita, ya es tarde. Y vamos a comer. Aquí pues esta nochebuena le voy a poner como un canastito o algo así a la nochebuena para que no se quede pelón allá abajo. Pero ahí la puse, miren. Me gusta como se mira ahí. Y miren, limpié ahí la ventana esa. Todo quedó bien limpiecito, miren. Qué bonito se ve. Y entonces les voy a mostrar algo, chicas. Miren, dicen que cualquier cosita, cualquier cambiecito da otra parada en una casa. Todo es cuestión de ingeniársela a uno como se puede ver mejor. Yo les voy a comentar un comentario que muchas personas me estuvieron haciendo en el video anterior de que cambiara los sillones. Miren, chicas, yo ya tenía mucho tiempo que así como me dijeron tener que cambiarlo así de esa forma, no, como les digo, no había hecho cambios porque yo estaba esperando a que me terminaran la chimenea, pero en mi pensamiento ya tenía mucho tiempo que quería hacer ese tipo de cambios. Y gracias, de todas maneras, muchísimas gracias a las personas que me recomendaron que pusiera los sillones así. Ese era mi plan, pero los iba a hacer hasta que pusiera el otro sofá acá. Pero como dicen ustedes, pues no importa que tal no esté el otro sofá. Ya compuse este sofá y lo puse así como ustedes me recomendaron.
y la verdad que se ve súper bien. Me gustó como se mira. Y déjenles muestro para que miren cómo quedó la tira verde que compré sola sin nada. Cómo quedó decorada, bien bonita que quedó. Se les recomiendo que ustedes mejor la compren verde y ustedes mismas la decoren. Y fíjense, cada año le pueden quitar las esferas y le pueden poner diferente color de esferas y ya de otra parada. O sea, es lo bueno de las tiras esas verdes que hay, sin ninguna decoración, que uno las puede decorar como uno quiera cada año. Y se ahorra un buen dinero uno ahí en esas cosas, porque esas ya decoradas están súper caras. Y ahorita les voy a ir mostrando, les voy a decir de unos detallitos que hay para que yo sé que se van a fijar. Van a decir, Juan y esto, doña Juan y esto. Se los voy a ir comentando para que sepan que se van a hacer. Nada más que ahorita ya les quiero hacer el video de aquí para que miren cómo es que quedó, chicas. Me encantó cómo se mira. Eso sí que anduve todo el día. Miren, qué hermoso se ve. Acomodé, miren, todo está limpiecito. Les digo, nada más me falta trapear. Ya mañana lo voy a hacer, yo creo, todo, porque todavía allá en otra sala le voy a dar una limpiecita, a barrer y a aspirar las alfombras y darle una sacudidita a los muebles, y ya mañana me pongo nada más a trapear, porque fue lo que me va a faltar. Pero miren qué bonito quedó la sala esta. Les comentaba de esos detallitos que les quería decir. Las cortinas quedaron largas. Miren, quedaron largas, y yo sé que muchos van a decir, doña Juan, y las cortinas le quedaron largas. Sí, me quedaron largas, pero yo les voy a hacer una bastilla. Les voy a cortar y les voy a hacer la bastilla. Tengo máquina para coser y se las voy a hacer, y las voy a dejar a la medida como las quiero, a donde yo las quiero. Pero miren, me gustó cómo se ve las cortinas aquí en la sala. En el detalle allá donde está lo azul, se le salió como esta parte, miren. Esa parte blanca, esa se le salió de este lado. Entonces mi esposo se la pegó y le puso tape para que se le pegara bien y para que no se le cayera. Y entonces ahorita lo tiene mientras así. Y después hasta mañana primeramente yo creo que se lo voy a quitar para que se haya pegado bien. Y lo bonito es la chimenea como la decoré, miren. Qué bonito quedó la chimenea decorada, me gustó. Miren la de esta como me quedó bien decoradita, miren. Esta tira verde, miren qué bonita quedó, me gustó. Y yo tenía estas cositas que puse en la otra sala, miren, de esto quedó, y se las metí, quedó bien bonito, miren, para que le resalte a lo plateado. Y miren qué bonito se ve. Me gusta cómo quedó la chimenea. Y de este lado también la virgencita. Compré, como les había mostrado, compré esas dos decoracioncitas de Navidad y se las puse ahí. Y las nochebuenas, ustedes se darán cuenta que compré nochebuenas. Pues esta nochebuena ya tenía pensado dónde ponerlas. Esta como, no sé cómo le digan ustedes, yo le digo como una tinita, pero es navideña. La compré yo en la Rosa hace un año. Y ya sabía que allí las iba a poner las nochebuenas, y se las puse aquí a la virgencita. Miren, como ya va a ser su cumpleaños, pues ahí se las puse para que esté contenta, bien bonita, y así decoré allí. Y así les digo, miren, la nochebuena está ahí, quedó bien bonita. Me gustó como quité todas las cosas que estaban allí. Como les dije anoche, limpié todo el mueble. Y algunas cosas quité y las puse ahí. Y me gustó. Y nada más que dejé algunas cositas. Y así quedó como decoré ahí lo de la virgencita. Muy bonito, que me gustó. Miren, y de este lado se ve así. Se ve así con la chimenea. Qué bonito se ve. Y aquí en la mesa de centro, pues puse esta cosita, no sé cómo se les digan a estas cosas que se ponen en medio. Y le puse el florero que tenía allá, las decoracioncitas estas que puse de nieve. Y miren qué bonita se ve. Y nada más le puse estas cositas que tenía que son nochebuenas que había comprado, que se las mostré en el otro video que había comprado hace un año. Y ya miren, sin tanto, qué bonito se ve. Así miren.
bien bonito que se mira. Y así es como quedó, miren, déjenles muestro. Ahí me dan el punto bueno, me dicen si sí se ve bien, así como de que cambié los sofás, cómo se ve. A nosotros sí nos gustó. Aparte el sofá nos gustó así como quedó, porque lo que pasa que allá donde lo tenía en aquel lado no se prestaba para ver la televisión, y aquí de este lado pues sí ya se va a poder ver la televisión bien. Y así es como se mira. Así es como se mira, miren. Bien bonito, me gustó como quedó. Les digo, ya no me falta trapear, pero eso ya lo voy a hacer mañana. Pero ahorita ya le avancé con lo más principal. Y pues aquí está mi mamá, miren. Y aquí está mi esposo, listo para comer. Sí, pues ya. Y es hora. Ahorita te lo vamos a acompañar nosotros. ¿No comieron qué? No, ahorita vamos a comer. ¿Qué pues? Y así es, chicas. Pues ya, yo creo me voy a despedir. Miren de acá cómo se ve. Díganme si se ve bonito o no se ve bonito. Qué hermoso se ve desde acá, miren. Me dicen, me dejan los comentarios. Me dejan los comentarios si les gustó, si no les gustó. Muchas personas me han dicho del mueble que lo pinte blanco, pero sí lo tengo. Les digo que yo tengo muchos planes en la cabeza, no se los he comentado, pero ya después va a ser con el tiempo, chicas. Ahorita pues no se va a hacer ahorita, pero con el tiempo, igual con el comedor que está aquí también en este lado de la cocina. Ya va a ser más adelante que les cuente esos planes, pero igual muchísimas gracias por la recomendación, se los agradezco de todo corazón. Y pues así es, chicas. Y pues yo creo ya me voy a despedir por hoy. Vamos a comer y yo le voy a seguir, después de comer voy a seguirle allá en la otra sala, a aspirar y a barrer nada más, porque quiero descansar para mañana estar lista para seguirle mañana. Y así es como me despido con todos ustedes. Espero que estén muy bien, espero que mañana se pasen, como ya ahorita mañana no les voy a subir, mañana, ¿cómo les diré? Mañana vamos a andar ocupadas con lo del test, ya del de Acción de Gracias, nos la vamos a pasar bien. Mañana no les voy a subir video. Y mañana les va a hacer en vivo. pues sí, yo creo que sí. Mañana les vamos a hacer un en vivo, yo creo. Y pues ya me voy. Espero que todas se pasen un feliz con las personas que estén aquí en la casa. No vamos a estar todos, chicas, porque es por lo mismo, es lo que les digo. Por lo mismo de todo lo que está pasando, de la pandemia, es muy difícil que todos estemos juntos. Los que estemos, esperemos en Dios que estemos bien y nos la vamos a pasar también bien. Esperemos en Dios que nos la pasemos bien. Y cada quien en su casa, porque pues nosotros en realidad somos muchísimos y para estar todos juntos pues no es posible que todos estemos juntos porque somos mucha familia. Entonces cada quien en su casa, yo les deseo que se las pasen muy bien, les deseo feliz día de Acción de Gracias, que Dios les dé en abundancia a todos y le pido a Dios nuestro Señor que nos permita terminar este año con bien, como empezar el año, porque pues como les digo ahorita, estar vivo es un privilegio estar vivo ahorita, estar sano, porque ahorita las enfermedades están al orden del día, entonces es bien difícil. Darle gracias a Dios por todas las cosas que nos pasan, buenas o malas, y pues porque estamos vivos más que nada. Y solamente eso, chicas, que se pasen un bonito día de Acción de Gracias. Les mando un fuerte abrazo. Gracias a todas las personas que están llegando al canal. Muchas gracias. No puedo decirles a todas por mensaje, pero muchísimas gracias a todas las que están llegando. Les deseo, esperemos que se queden aquí con nosotros y que les guste lo que nosotros les compartimos. Y pues les mando un fuerte abrazo y muchísimas bendiciones a todas. Que Diosito me los bendiga siempre, donde quiera que se encuentren, en cualquier país donde se encuentren. Que Diosito me los bendiga siempre. Les mando un fuerte abrazo y besos y abrazos para todos. Hasta la próxima. Bye.